Y ahora en comunidad les presentamos un reportaje realizado con los compañeros Tz'ikin en Nebaj sobre la migración forzada y cómo afecta a las mujeres. B'i'e' b'a, inya' in Kat, as ayan in tu aldea b'a Tz'alb'al. At chan o'va'l vun tal in txa' b'a. As at u ma'lixo b'a ve' at chan b'en tu Estados. Kat b'enixo tan ti' vi'la b'a ixoch kat sa'on chan b'a, ni talixoch la tootzixoch u atimale' tzitzi' b'a. Kamal ye'l u kusa'tixo b'a desde que utz'nalikxo tul va' kat ti' stalixo sqeva' va' la b'en in tzi' te' xontale ye'lixo nu kuchajpu. As ye'l la chajpu in b'a pues la kuxh b'en ve't in tuk' untxumb'al te' xo kat tal as kat txumun nu ta'n u va' b'a. Lejnal la b'a xisumun. Pero cuando skat nib'u ve'tixo pues kat tal chixo unpajte kamal ye' kat kusa' pena chit kat kusa' b'a va' la b'enixo, pero ane kat kusa' ve'te sva'l chit ichi'p ve'tixo, chit itxuq'xum ve'tixo, kamal ta' cha ve'tixo ta'n ti' sb'a sqej va' in tuk' vib'aalixo b'a. As at ve'tixo tzi' as kamal aq'on nib'an chixo cheel. Yab'ixo as aq'onxixo tu 17 b'a. Tul va' kat b'enixo. As a' kat kuchajpu kat b'enixo b'a ti' ma'l vitío, as ma'l vitía pate, casi oxva'l chala' kat b'en chala' b'a. B'a chuve' tzitzi' la qale', tan más k'axk'ob'al ni talb'i q'a uchile' tu b'ey, as kamal txumleb'al chan kuxh tu'. Kam ive' nu kuxh tok, mamal la uchil ni toke', mamal la tal in txa', mamal la q'esech la aman toke', porque ti' u vi'la b'a ta' va' ye'l puaj at tzitza', as cuesta nib'ane'. Qoksa tu kuvi' pate pues, tulixo pate tuk chqil qib'e' tuk' ixo ch'o'ta' kat qala pues. La chtxumun chan o' eta' ti' u kumoole' b'a ye'l o' tz'ajel ve't o' tu vas kukab'ale' tan tuk' xuma'te ye'xh kan pues kamal kan kuxh qatin chan ve't eta va'l in itxumb'al in q'a tal in txa' junel b'a. Elena, mamita. Mira, papi.